وسبط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صاحب الأقوال والكلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نور من القدم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول. إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ليوم الدين، وخصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا شيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني ولمولانا جدنا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى شيخ سعد الدين تنيران البنجري، وإلى روح شيخنا محمد زيني بن عبد القادر، وإلى أبينا الحاج زاهد بن جيلاني بن محمد البنجري، وإلى روح الشيخ محمد زيني محمد سالم عيني بن إلياس بن عبد الغني البنجري وسلم إبراهيم، جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وصاحب هذا الكتاب الشيخ محمد نفيس بن إدريس بن حسين البنجري، أصولهم وفروعهم، وجميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا الحامدين والشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب كتابه أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على طلعة ذات المطلسم والغيث المطمطم والكمال المختم لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل في نشر من لم يزل، من أقمت به نواصية الفرق إلى طرق الحق، وصل اللهم به منه في آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Semalam napa? Perkara yang membatalkan suluk. Nah, jadi kita perjalanan lah suluk atau menjalani menuju kepada Allah itu amat banyak. Setengahnya, sebahagian daripadanya, minha kasal. Napa kasal semalam? اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Malas, pengoler kita. Definisi di sini jar muallif, nah, musannif menyatakan, yakni segan, nah, malas daripada mengerjakan ibadah atau amal-amal amaliyah, ya kalo, wirid-wirid dan sebagainya, serta kuasa mengerjakannya. Nah, itu artinya mampu aja beribadat, sumbahyang dan sebagainya, tapi ada sifat barat menggawi. Nah, malas tadi. Obatnya malas nih semalam, pertama, babuat di rumah buruk, banam rumahnya sakulilingan, bilanya koler timbul, insya Allah masak. Nang kadua, banyalam di banyu, bilanya koler timbul, insya Allah. Nah, tawa sidin. Hanyar paham rupanya. Artinya ilmunya wal kajali, wal paksai, wal karasi. Kena wal cangkali, wal tugli, wal kuwati, wal hasili. Kata Abu Dzarrin semalam, nah, jar, barang siapa berperangai dengan sifat malas itu, kasal tadi, maka tiada memperoleh akan kebahagiaan, keberuntungan di dalam dunia dan akhirat. Itu. Setengah lagi setelah daripada nang menghalangi si salik tadi. Nah, menuju kepada Allah, futurun, apa futur? Lamah pendirian, tidak punya himmah, keinginan, kemauan, kadada bisi hasrat. Ya kalo, daripada mendirikan ibadat, sabab bimbang sibuk dengan dunia. Nah, jadi kita kena-kena terus, apa kena-kena terus tuh? Kena kan ya, masih haur lagi. Nah, itu ya. Ini bila kebanyakan haur, tabang aja haurnya. Tahu lo kok haur? Paring lah, itu lain tak. Samunyaan kita mun sibuk, sibuk terus. Sibuk ngurusi anak, ngurusi bini, ngurusi gawian, ngurusi apa? Usaha. Sibuk terus. Nah, jadi minimal seminggu sekali kada kawa, setengah bulan sekali. Setengah bulan kada kawa jua, 3 minggu sekali. 3 minggu sekali kada kawa jua, sebulan sekali. Sebulan sekali kada kawa jua, setahun sekali. Setahun sekali kada kawa jua, seumur hidup sekali barang. Ada jua tuh anunya, pepalitannya, sawabnya. Setengah daripadanya lagi malalun. Nah, pemalal. Di sini jar sidin jemu dan puas. Nah, bahasa kita Banjar tulai atau dulak, ya kah? Bahasa lain malal apa? Bosan. Yalah, tulai bahasa kita lah. Nah, bosan. Tulai, bosan daripada memperbuat ibadah atau kebaikan, termasuk kita nuntut ilmu. Nah, tapi lamun sudah kanyang nuntut ilmu, paling silaturahim lawan mamurajaah ka jurang, maulang-ulangi, mareplay atau mutalaah tadi. Sambil muzakarah, ya kalo. Nah, sambil napa? Itu maingat-ingatakan ja. Nang balum mangaji ini nang hahanyaran, nah, wajib nih, jangan ada sifat bosan tadi. Karena berulang-ulang, sifat bosan tadi datang karena berulang-ulang. Padahal belum lagi hasil nang kita kehendaki. Nah, kita tuh belum sampai lagi nang mana Allah Ta'ala tuh urangnya, belum tahu lagi. Nur Muhammad tuh nang mana bungkahnya, belum tahu lagi. Praktek kaifiat caranya urang nang di jalan ma'rifat atau hakikat tuh kaya apa, balum kita jalani, balum kita rasai, dan balum tahu lagi hasilnya. Maka jangan tulai bedahulu. Kalu ai kena, bah, jar, nitu-nitu jua nang dikuya, jar. Muhammad katia Muhammad, Allah katia Allah, katia sumbahyang kita manguya Allahu Akbar berapa kali sehari tu? Subhanallah berapa kali sehari? Maka sudah tadi mbah subuh membaca, kanapa juhur membaca pulang? Iyalah. Harum mbah juhur, mbah asar pulang membaca pulang. Maghrib, isya, aturannya tulai jua tuh. Harus 33 haja. Jaka ditatambahi atau dikukurangi. Nah, kada kawa tuh sudah rigid, rigid kunci tu napa? Kan kunci tu ada nang diukir tukang pahat tu napa? Rigid kalu dah. Giginya lah. Nah, itu. Aur Muhammad jadi kuyai kati hari-hari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sampai innaka hamidun. Nah, tulai lah kira-kira. Udah tulai aja makan nasi sudah, jar. Ih, nitu-nitu jua nasinya jangan dimakan, jar. Nah, bapang jar kawan, lapat kah pulang, jar. Pundut kah, jar. Kikira lapat pundut tu napa jua? Nah, same maun aja. Ih, banyaki same maun putu ainya, jar. Nah, itu papantangannya. Tuh. Apa tadi? Malas, nah, kadada pendirian, mbah itu malal, apa tadi? Bosan. Bapadah bosan lawan bini, katia talu ikung anak sudah. Bosan aja rumahnya tu, jar. Soalnya beranak pulang tahun kaina. Nah, itu ada istilah bosan ya kalo. Nah. Syahdan, perhatikan di sini. Adalah sebab yang demikian itu sekaliannya karena kurang iman. Ini apa, naqsul iman, kurang tadi. Iman dan dha'ful yakin, dhaif, lemah keyakinan. Dan umyul qulub, buta mata hati. Nah, dan apa lagi? Ittiba'ul hawa, apa? Mengikuti hawa nafsunya masih kuat. Wah, berarti ini perlu mujahadah. Yalah, apa mujahadah tu? Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Kita telah pulang dari perang yang paling kecil menuju perang yang paling besar. Wah, sahabat, asa kadada lagi ganal pada perang Badar ini. Napa nang pian maksud? Nah, perang nang ku maksud, jar Nabi, nang paling besar itu jihadun nafsi tadi. Kita malawani, apa nih, mengendalikan, membimbing, menjarat, apa lagi, mengarut, menundukakan diri kita sendiri, baik hawa nafsu kita, nah, ego kita, keakuan kita, rasa kita, dan seterusnya. Akhirnya ya nang membunuh diri kita sendiri. Nah, itu tuh, itu ngarannya mujahadah dalam ilmu tasawuf. Apa di Quran tuh? "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang nang berjihad, berjuang sungguh-sungguh menuju Kami, ujar Allah, pasti Kami beri petunjuk kepada jalan-jalan Kami. Ya, suban tadi, mujahadah, jihadnya ada. Rumah misalnya sepal. Padahal kawa ai, kalau udah kaya ini, bejalan mun sampai ya sepal tu. Ya kah? Bah, busiah, hujan ini. Ih. Busiah angin putus. Baik nonton streaming ja gin jar. Nah, jakanya bujur angin hujan petir-petir aja kai kada apa-apa. Nah, parlu mujahadah. Contohnya urang nang handak apel lawan ayang. Malam Ahad ni kan janji kisahnya apel lawan ayang nih. Hari napa? Hujan petir ya kalo. Tapi sudah bajanjian makanan nih kan. Kayapa caranya tuh? Dalas hujan, dalas petir. Nang naran handak batamu lawan ayang. Kada tahu hujan petir hujan ai. Nang penting batamuan dahulu. Kaitu jua lawan Tuhan kita. Nah, lawan Nabi kaitu jua. Karena ada rasa mahabbah, cinta kepada Allah wa Rasul tadi, musti rasa napa? Gretek tu timbul napa bisa kita? Himmah, keinginan, kemauan tadi pasti timbul. Nya musuh kita ampat pang, hawa, nafsu, syaitan, dunia. Yalah. Napa semalam mengikuti hawa napa jar semalam? Hah? Hilang nyawa lah. Nah, mengikuti nafsu hilang akal. Mengikuti setan hilang ugama, gama. Mengikuti dunia napa? Hilang napa tuh? Hilang malu kah hilang iman kah semalam? Bah, kada ingat buhannya nek, kada di-reply kena. Iih. Ini jadi loading lambat ni, lapar sako. Nah, manurutakan hawa, nyawa hilang. Manurutakan kahandak nafsu, akal hilang. Reply lagi nah. Manurutakan kahandak hawa, apa tadi? Nyawa hilang. Manurutakan kahandak nafsu, akal hilang. Manurutakan kahandak syaitan, agama hilang. Manurutakan kahandak dunia, akhirat hilang. Nah, nitu tuh. Tampaksa mambuka kitabnya. Ih. Bentengnya semalam iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Nah, nitu pang. Kapala sama ai hilang kita ni barataan. Isinya aja lagi. Mujahadah. Kena sudah berhasil mujahadah hanyar muraqabah. Berhasil muraqabah, istihdar ya kalo, berhasil hanyar musyahadah. Berhasil musyahadah hanyar fana. Berhasil fana hanyar fanaul fana. Berhasil fanaul fana hanyar baqa tadi. Nah, ada tahapannya. Takhalli, tahalli, tajalli tadi. Takhalli, kosongkan dahulu rasa memiliki bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, otak, sumsum. Rasa memiliki pendangar, pencium, penglihat, pengerasa, pengeraba. Rasa memiliki ilmu, amal, ibadah. Rasa memiliki ruh dan tubuh. Rasa memiliki bisa baaf'al. Apa baaf'al? Bakalakuan. Nah, itu takhalli dahulu. Panyakit nang di dalam batin kita, riya, ujub, sum'ah, takabur, hasad, napa lagi lain pada dengki tuh? Bukhul, bakhil, kikir, napa lagi? Hikid, dendam kasumat, dan sifat-sifat tercela lainnya itu ditakhaliakan dahulu. Hasilnya tahalli. Napa tahalli? Berhiaskan sifat terpuji. Hilang nang tercelanya, taganti, tabadil, tabadul lawan nang terpuji. Nah. Imbah terpuji timbul, hanyar tajalli. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Bila urang hilang nang buruk cela-celanya nitu, hilang berhalanya sudah tu. Abu Jahal, Abu Lahabnya habis, setannya habis. Timbul nang terpuji, itulah Muhammad. Jadi bila sudah pandangaran Muhammad, panglihatan Muhammad, pancium, apalagi pangrasa hati, Apa nih? Perkataan, hati ya kalo, aqwal, ahwal, af'al, gawian, akhlak. Hilang sabigian tadi, tabadul sudah, taganti lawan Nabi Muhammad. Nah, kan Nabi Muhammad gin dulu ya kalo, Allah Ta'ala kena luku laisa kamitslihi syai'un pulang, pening lalat kepala mun kada paham. Nah, itu ngarannya Mahmud. Secara kada langsung, urang nang sudah berhasil mahabisakan cela-cela tadi, secara langsung hakikatnya jahir Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nang berhala rubuhan tuh Muhammadnya, qul ja'al haq wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, itu pang. Jadi tujuan kita nang bakakajian ni kada nang kisah handak jadi nabi nang ke-26, kada, atau handak menyaingi Tuhan, kadim sama lawan Tuhan, ya kada. Itu urang nang majhul, gagal paham aja. Nang lain jalur. Ini bicara misalnya dokter spesialis mata nang maomong, napa nih, nang mangomentari dokter umum. Nah, mantri pulang lah. Nah, kada bisa. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Betakun jalurnya musti nang ahlinya. Kalau lagi ni pian mata pina habang, sakit mata, bawa ke dokter kulit, lain uratnya. Makana kurapin jar dokternya. Ini sangkadi ya jua ni jar pinanya ni jar. Nah, lalu ke mata bukah. Nah, urang nang tahu bungul kada jadinya. Bah, salah larut banar nitu jar. Urang jalur mata, sarapnya ka mata. Masa diponis karena kurap sangkadi? Kada rasuk kaya. Kada rasuk. Masya Allah, nah itu ya Allah. Jadi supaya kita sama-sama, kan semalam tujuan kitab Durun Nafis ini napa jar? Litukhlisos salikin atau litakhallusis salikin. Ada kalau semalam. Nah, supaya menyelamatakan orang nang berjalan menuju kepada Allah minasyirkil khafi wal ujbil amal, dari syirik-syirik yang halus dan sifat ria, pamer, dan sifat ujub, ungah. Ya kalau bahasa kita ungah, bangga, lil amal, membanggakan amal-amal aja. Karena kita lamun mengaji fikih semata, timbul ujub. Ritual aja nang digawi. Oh, tunggang ruat, tunggang ruat, napa arti berdiri kada tahu, ruku, sujud, duduk kada tahu. Pokoknya bila kada menggawi masuk neraka. Bila menggawi masuk surga. Jadi gelitiran bila kada sumbahyang tu, terlambat waktu gelitiran. Luku Tuhan sarik, masuk neraka kena unda. Nah, emangnya Tuhan berhajat dengan ibadah lo? Nah, jar Tuhan, lo sholat kah kada, kah sumbahyang kada, unda sugih daripada alamin. Ya kada? Nah, itu pang. Mbah pang napa jar sumbahyang itu jar? Nah, itu jar Nabi ji contohnya. Afala uhibbu an akuna abdan syakura. Napa pian nuju Siti Aisyah sudah nang dijamin sudah. Yaghfir lakum ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, ya. Jamin sudah, masih ja sumbahyang baibadat. Apakah kada senang aku ni termasuk hamba nang banyak basyukur? Aku ni marga basyukur banar eh. Ya Nabi, syukur dibari Tuhan macam-macam. Nah, jadi kan kita mun ingat barian Tuhan sing banyakan menyeraput di guru bahari. Kira-kira tanda terima kasihnya tu layak kada kita bersujud. Nah, itu tah. Maka doanya kan kisahnya, "Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa." Doa Nabi siapa itu? Ibrahim, jadikan aku dan keturunanku urang nang hobinya sumbahyang. Jadi kira-kira mun ada nang kada sumbahyang tu berarti kada tabuat doa Nabi Ibrahim. Itu bener ya. Iya loh kok. Nanti bila urang pangoler sumbahyang bagus diamalakan tu pian. Mambatnyi sumbahyang lima waktu. Insya Allah rajin sumbahyang. Hah, pina tetawaan buhannya nih. Iyalah, pokoknya bila urang pangoler sumbahyang, baca nitu imbah sumbahyang. Rabbi ja'alni muqimas shalah, jadikan ulun urang nang rajin mendirikan sumbahyang. Nah, mambacanya imbah sumbahyang lima kali tak. Jadi insya Allah rajin sumbahyang. Hah? Iyalah. Ini tegang buhannya nih. Itulah. Nah, ini menyelamatakan amalan kita daripada unsur ria. Ini di Hidayatus Salikin kan ada bahasan ini. Jadi kada marga nitu lagi nya ampihnya. Oh. Maka ngeri banar pian mun membaca di, kan di Hidayatus Salikin tu kan mukhtasarnya Ihya jua kalu tuh. Nang kisah malaikat tujuh langit tu menjagai apa nih, amal kita tuh. Hanya langit pertama lah malaikat amal hafazah mau naik. Ini amalan hamba si anu bin si anu. Ujar malaikat penjaga langit nang pertama, ngarannya malaikat napa tuh? Gibah. Stop, hai hafazah. Ini buhan auditnya nih, buhan KPK-nya jua nih. Ini kami membawa amal si anu, si anu, stop dulu jar malaikat anu, malaikat gibah. Urang ini ada kada dulu gibahnya? Periksa ai, di-replay anu kameranya 24 jam nah benarnya nih. Kan ada jua CCTV-nya nih. Innallaha kana alaikum raqiba, ya kalo. Nah, raqib maawasi. Bah, oma, hanyar basumbahyang jar. Nyem, nyem, nyem. Ya, panjang ayat nita. Macam-macamnya lagi. Manguyahi aib urang aja. Oh, manyambati urang aja. Iih. Sakalinya harus sia-sia nang pina nahap tadi. Gara-gara napa? Gibah sebuting aja. Malacong nang bunyi nang pina khusyuk banar di masigit. Nah, itu tujuannya supaya kita bagus akhlak tuh, tasawuf tuh. Puncaknya itu kan tasawuf tuh paling tinggi karena akhlak, adab tadi. Al adabu fauqal ilmi, adab tuh di atas ilmu tadi. Nah, ini mendasar aja, hanyar ini balum lagi nang, iya kah, af'al, asma, sifat sampai khotimah panutupnya tuh nang musyahadahkanlah olehmu. Ujar Syekh Semen nih melajari mualif, ya kah, musyahadahkanlah Nur Muhammad itu. Masra'iyah tuh ada kena bab khotimah tuh. Jangan pina umpatan kada baharu-baharu harus muhadas sasat, tapi disuruh musyahadah tuh kepada Nur Muhammad. Mun pacam kalimat baharu atau muhadas tu pelecehan, jar guru bahari, nah itu ngarannya su'ul adab. Tapi kalau dibawa ke ranah tauhid, beda. Pasti ada qadim, ada, karena tauhid itu ada khalik, ada makhluk, ada abid, ada ma'bud. Itu versi tauhid ammah. Napa ammah? Umum. Hati-hati, jangan tatahan di tauhid aja. Makum umum, urfiah ja fikih. Nah, nyatakan nang jadi tu kalampayan malam tadi pang lah di rumah pengajian. Nang pertama-tama dibangkit dari api neraka tu ahli tauhid. Nah, kira-kira mun sawat dibangkit tu napa tu? Masuk kada? Nah, kaya dibangkit jar napa tu? Mun bahasa kita napa? Dibangkit tu. Masak lah. Nah, sawat singgah jua. Apakah kira tu salahnya tu? Iih, dibagi-bagi. Ada sahadat kadim, ada sahadat muhaddas, kaya apa? Ya, Allahumma sholli ala muhaddas wa ala ali muhaddas, kaya itu saku kira. Nah, atau Allahumma sholli ala qadim wa ala qadim, kada kaya itu. Itu pembicaraan urang hanyar balajar. Mun urang sudah masak tauhidnya pacul, ganti tasawuf tabadil napa? Sami'na wa ata'na. May yuti'ir rasul faqad, lawan taat lawan Rasulullah aja laginya. Wah, apa mencari ini itu? Ya Rasulullah, pian kadim kah, muhaddas kah? Ya. Ini bungul banar ja Sayyidina Ali nini. Cuk timpai aja ka sebelah nini. Nah, itu tabawaan kaya rumus jadinya. Ya, kalau tabawa rumus kajian. Hanyar balajar wajar ja, ada khalik, ada makhluk, tamyiz masih. Iyalah, masih dibedaakan lagi mukhalafah lil hawadis. Nah, sekarang mun sudah kita bak ke sebelahnya nih, huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Di Quran, huwal awwalu wal akhir wal zahir wal, nang awal sidin, nang akhir sidin, nang zahir sidin, nang batin sidin, mana sorang? Nah, tu kada kawa dipender tu. Ini mun gagal paham jadi Tuhan pulang padahalnya kita. Jadi ayam kucing ja kada kawa, kayapa jadi Tuhan ya. Saya mah manu pahamannya lain ya tadi. Urang dokter spesialis mata nang mahual buhan apa tadi, mantri kah tadi? Nah, tuh, mantrinya pulang anu betembak lah pulang anunya. Surat izinnya pulang. Nah, tuh. Pokoknya bila sudah ke puncak tuh, qul huwallahu ahad. Kan belajar tuh wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fil asma, wahdaniyat fis sifat, wahdaniyat fil, bapa bahual lagi, ada lagi. Unda lakatan jar, besikung. Unda wajik aja jar. Disikung pulang nak kalepon. Disikung pulang tu kikicak aja. Paham ya, berataan itu napa? Seikung bapingkut di asma kikicak, seikung bapingkut di asma wajik, seikung bapingkut di asma kalepon, padahal hakikatnya la maujud illa lakatan. Nah, itu tuh lah. Masuk kada paham jua nih, berarti tamakan gaduk sako. Iya, makan gaduk aja lagi tuh, kada paham. Nah. Puncak musyahadah kepada Allah, karena di situ kita mah membaca la ilaha illallah. Makam kita pamulaan, makam mubtadi, la ma'buda bihaqqin illallah, nang kusembah, kupuja, kuagungkan, bukan berhala, bukan dunia, bukan makhluk, bukan duit, bukan pangkat, bukan jabatan, macam-macam, habisakan illallah. Naik pulang la mahbuba bihaqqin, tidak ada nang kucintai kecuali hanya, kada ada lagi cintai anak bini. Cuma mamaham ini bukan berarti maampih mencintai anak bini, kada. Artinya mencintai anak bini itu asalnya memandang anak bini, imbahnya tambus, oh, anak biniku ni Allah Ta'ala jua di dalamnya, kada inya sakalinya. Aku pulang kadada jua, saalaman ni pulang Allah jua, berarti la mahbuba bihaqqin, berarti nang mencintai, nang dicintai hanya. Nah, itu maksudnya kada, napa ja anu abahnya kada cinta lagi lawan ulun, imbah mengaji tasawuf ni ja. Nah, itu sakalinya taminum malaga abahnya. Inya urang nang mangaji ngini pian empatinya tinggi, sensitifnya tuh bila aku mangibit kulimbitku ni nah, berarti urang tuh sakit jua. Bila aku nih kada baduit, urang tuh kira-kira mun kada baduit kaya apa jua. Nah, lalu nya mau bersedekah ya kalo. Oh, kasihan inya nah kada makan 3 hari. Nah, jangan dihina nang kaya kasus siapa nih, nang goblok-goblok nih. Am timbul sugih anu Paman S. Umrah diumrahakan urang, rumah dibaikiakan urang, mobil ditukarakan urang, am kaya raya mendadak anu Paman S. Jadi pian handak sugih pian jadi Paman S aja jua pian, nah, bejajak kuliling, sambil ada nang cari nang menyumpahi goblok tuh bagus aja. Disambat urang sasat kah, kafir kah, jindik kah, pian jangan gentar, istiqomah lawan kajian pian. Garu tu mun kada di napa, ujiannya dibanam, dibakar, kada ketahuan asli kah harum, kadundung kah garunya ini nih. Nah. Amas, handak tahu asli kadanya napa ujiannya? Air napa? Air keras. Nah. Nini hanyar nang bulang nang kaya katarahan. Madakan sasat. Ampihan majelis pengajian bubar. Anu nang babulang nang kaya katarahan hayam tu jar madakan sasat jar. Pina viral di TikTok, di Facebook, di YouTube. Itu urang bacari cuan. Rating dicarinya, menebeng urang aja. Nah, hanyar bulang nang kaya kataran hayam, balum lagi bulang nang kaya parabola lagi jar Guru Juhdi. Kaya parabola jar Guru Juhdi, tatawa almarhum. Ini jaka nonton nih Guru Mahmud bisa tatawa aja sidin. Tuh senior kita tuh ya kalo. Guru Abdus Syukur bahari, Dok Tiram. Nah, ujar Imam Junaid, dangari semunyaan nih, baik nang di alam maya, alam sebelah, maupun alam nyata. La yablughu darajatal haqiqat hatta yashhada fihi alfu siddiqun, alfu siddiqin bi annahu zindiqun. Tidak akan mencapai derajat hakikat, makom nang ahli hakikat tulen nang sebenarnya, sehingga menyaksikan 1000 ulama siddiqin bahwasanya angkau jindik, kafir jindik. Jindik tu ujar kawa ini tu ateis lah. Nah, atau di atas murtad tu napa? Murtad keluar Islam lah. Jindik tu nang kada betuhan lah, kada betuhan, kada benabi, kada beagama. Nah, apa kira-kira maksud Imam Junaid tu? Kada mencapai derajat hakikat sehingga 1000 ulama siddiqin, satu ulama siddiqin tu ahli syariah, ahli hakikah. Anggap nang kaya abah kita, abah guru aja tuh, saikung tuh siddiqin tuh, 1000 ikung kaya sidin madahakan sasat, madahakan kafir kala, tatap inya istiqomah. Pokoknya aku melihat anu nih, napa misalnya nih, ambal tuh habang, biar guru A madahakan biru kah, hijau kah, kuning kah, ungu, habang, karena aku menyaksikan dan merasakan nang kulihat ambal tuh warnanya habang. Jadi urang madahakan nang biru kah, kuning kah, ungu, kada berubah. Ini kada. Lain pian salah lihat. Tu biru ambal tu. Iya kah ja. Nah, tu kada kawa handak belajar hakikat, suruh belajar anu ja. Tayamum aja tu, belajar anu ja. Belajar alipan aja. Nah, itu. Nah, kawa. Bila wani mengeluarkan kalam nang hak atau ilmu dalam, resikonya dalas panggal gulu, jar abah bahari. Nah, dalas dikepasung urang itu resiko sudah. Contoh Imam Hambali kan sampai bahari menyambat Quran tu kadim, napa sidin cagar dipancung urang, lalu dikiau mahadap raja nah. Napa ikam Imam mamadahakan Quran tu kadim ah te? Muhadas kah te? Rupanya Kandangan sakulah. Nah, jadi sidin Jabur, Taurat, Injil, Quran, nang ampat ni raja ai muhadas baharu. Selamat sudah ikam jar raja. Udah mendangar nyawa madahakan kadim pang jar sidin. Nah, tu kikira kisah Quran aja tu lah. Kira nang madahakan nur tu rami, madahakan muhadas tu rami banar tu. Kalam kadim. Padahal betamu lawan guru kada pernah urang itu. Apa maksud guru tu ya Allah? Barang siapa nang mengkadimkan, barang siapa nang memuhadaskan, ya Allah. Berarti barang siapa tu kan mausul tuh. Ya kada? Nah, kada usah mangadimakan nih, barang siapa nang menciptaakan Allah aja tuh. Atau menciptaakan nur ngarannya, kawalah kikira, adalah kikira nang kawa maulah. Nang mangadimakan tu pang kawalah kikira, mana tuhanya lawan nur tu. Saurang mencungkung masih tu wujuduka jambun, bila ada nang wani mangadimakan, wani mamuhadasakan, wani maulah, wani menciptaakan, wani maada-adaakan, tu saurang ada ngarannya, kafir kada nitu. Nah, kafir indal mutawahhidin tadi. Mahjub di sisi urang nang ahli tauhid. Nah, itu pang. Jadi bilanya saurang mangadimakan, bah, harat banar. Nang kaya saurang nang baulah, ya kada? Nah, itu tak. Itu ngarannya siasat para ulama, ujar Syekh Abdul Qadir Jilani. Kada kawa jadi ulama kecuali menguasai, apa jar sidin? Di antaranya siasat para raja, ya Allah. Nah, talim ulama tuh, apa, hikmah, hukama, siasat para raja tadi. Ini contohnya Imam Ahmad tadi, ya Allah, pacam panggal gulu, sasatakan urang jar sidin, padahakan baharu ha sudah. Padahakan, jadi kenapa jeneng murid pian ni guru jar pina plin-plan kapala dua, di sini kadim, di sana muhadas Quran itu. Nah, tu manyangkut panyawaan jar sidin. Karena menyangkut panyawaan, maka kutating ampat tangan kuning ini nah. Jabur, Taurat, Injil, Quran, ini nang ampat ni baharu jar sidin. Nah, ampat ni nah baharu jar sidin. Nah, tapi kalau Quran di sisi Allah Ta'ala itu kada bisa buruk, kada bisa hancur. Tapi Quran kartas ulahan manusia bisa hancur. Nur Muhammad nang diulah, dicipta jadi bahan, jadi bahan baku, jadi alam nih bisa berubah, bisa hancur. Tapi Nur Muhammad nang di dalam ilmunya Allah Ta'ala atau di sisi Allah, napa tu kira-kira? Hancur ah, buruk ate. Nah, acil jar Guru Udin baulah anu apam. Nah, apam nang ulahan acil tu muhaddas, baharu, bisa basi, bisa buruk. Tapi nang apam ampun acil tu nah jar Guru Udin kada bisa basi, katawan kalakakan. Iih. Kaya kada tahu Guru Udin kaya muntung sidin. Sangit acil sidin mun dipadahkan, ih, buruk apam. Apam ulahan acil jar lah. Nah, wah, bagus banar acil apam pian ne. Nah, tawari sidin ya kalo. Bah, tipis apam pian acil jar. Nang kandal ka rumah jar sidin. Am, babar. Intermezzo lah, supaya mangantuk buhan pian. Tu tamsil. Sama tadi ibarat barang ja acil kah baulah kelepon, baulah wadai, baulah lempeng, baulah apa aja. Bila selama itu sudah keluar jadi ulahan, bisa basi. Ya kada? Tapi nang di dalam ilmu acil, nang di dalam benak sidin tu nah, baulah wadai lempeng, baulah wadai kelepon, apa lagi? Nang di dalam ilmu sidin tu bisa basi lah. Nah, itu pang. Nang kada paham tu pian dasar balum mangarti. Itu masih tauhid. Jadi bila masih qadim bahar tu ilmu tauhid. Qadim tu ditamsilakan amsalnya di awak kita, ya ruh tadi, jiwa kita itu kada bisa buruk, kada bisa mati, kada bisa dipotong, kada bisa ditombak, kada bisa ditiup angin. Kekal kalo tuh. Nya kan kadim urang umum nih kekal nya, bila muhadas tu kada kekal. Tu pang. Jadi mun masih taulah-ulak di kadim baharu tu, suruh bahuma aja lawan bakebon. Nah, kadim kah, muhadas kah, bahuma nitu. Urang makam sudah manaradakan sudah urang. Sorang haur maranung kadim muhadas aja. Nah, itu. Kada selesai kita masalah khilafiah, etikot, masalah etikot tu. Tu mun kawa maislamakan Nasrani, Yahudi, Majusi itu nah. Ayu pang, siapa nang kawa maislamakan, mahidayahakan tu? Kita mencela urang Islam pada urang Islam dihual-hual, beda, beda firqah, beda mazhab, beda napa lagi? Beda wirid, beda amalan. Maka tahu ja bacanya lana amaluna walakum. Tahu ja, seikung bakunut, seikung nyawa sasat ja bila kada bakunut, masuk neraka. Nyawa bila bahapsi, masuk neraka jua ja. Bid'ah kadada zaman Nabi. Kapan pintar cerdasnya urang kita? Mbah diserang oleh Amerika, sekutunya kena, kadim kah muhadas kah, rudal nang tu datang, napa tuh? Napa tuh? Rudal nang gonol itu napa benarnya? Nah, urang makam sudah bisi pangamanan sudah. Pangamanan bisi rudal, bisi bom nuklir, nuklir ya kalo. Nah, babar. Jadi kadada habisnya kita, kita maambil jalan tengah, khairul umur awsatuha. Dan nang kita debatakan hualakan itu kadada jua nasnya. Misalnya di Quran nih, "Innallaha ta'ala khalaqa nuran makhluqan muhaddasun," kaparennya. Oh. "Innallaha khaliqun bari'un musawwirun lahu qadimun." Kadada jua kalo. Nah, berarti itu napa tuh? Cuma menurut pendapat ulama tauhid. Nah, itu. Tetap kidam di sifat 20. Nah, kalau di tasawuf kada lagi. Yang penting di tasawuf itu, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Bila cinta Allah, ikuti Nabi Muhammad. "May yuti'ir rasul faqad ata Allah." Siapa nang mentaati Rasulullah Muhammad, hakikatnya sesungguhnya mentaati Allah. "Man ahabbar rasul," ujar Nabi, "man ahabbani faqad ahabballah." Siapa nang mencintaiku, maka sungguh mencintai. Faqad tu masuk ka fi'il madi, narnya litahqiq, bukan litaklil. Dipaksa di-reply sedikit pina mucil, rancak melihat status bubuhannya nah, pina gial-giul. Iih, pina gial-giul. Kisah kadim, kisah kadim. Muhaddis, muhaddis. Baru betampar itu urang, besesindiran di sosmed. Akhirnya Moy nang seharusnya sifat Moy itu merangkul, kan belajar moderasi dalam beragama ada kan tuh rapat di Kemenag tuh. Moderasi dalam beragama nih. Rukun tetangga, rukun agama ini tetangga kita nah Yahudi, nah apalagi Kaharingan. Itu kita menghargai keyakinan urang. Dalam kita nang agama Islam pulang ada aliran macam-macam. Disuruh moderasi lo tuh artinya toleransi tinggi, kasih sayang lawan tetangga jiran. Sudah ada, sudah lakum dinukum waliyadin, lana amaluna walakum. Kada selesai aja masih, ya Allah. Ya kadang-kadang bila nang bepandir ni urangnya bepengaruh pian, bah itu ditaguk urang tuh. Apa nang dikatakan tuh jadi hukum, padahal kan ada bab ikhtilaf, bab khilafiyah. Mazhab ja ada berapa? Nang kita tahu ampat lah. Nah, apa Hambali, Sanusi, napa lagi? Iya, napa ya kalau Hambali, Hanafi, apa lagi? Maliki, Syafi'i, nah itu tulak ke Makkah. Jar imam, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Uh, parak unda jar. Bungul banar imam itu, kada bismillah sekalinya jar. Nah, kikira nang siapa nang salah tuh, imamnya kah kita nang datang ke kota urang tadi kan nang salah? Ada. Nya ada jua bismillah urang tuh nang begemet, ada jua urang. Tuh Imam Syekh Sudais tuh waktu sumbayang di Masjid Istiqlal, babismillah sidin. Bajahar, bajahar. Benyaring. Mungkin waktu di Mekah tuh karena menghargai mazhab Hambali ya kalau betakhfif sidin bismillahnya. Kita nang bungul nih, buh, unda anu jar, muparakah jar. Batal nu jar. Anu, sasat di imamnya tuh jar. Nah, itu pang. Man qalla ilmuh katsura i'tiraduh. Siapa nang dangkal ilmunya, apa jar? Banyak menyalahkan orang. Jadi sifat Moy itu nang bagus tuh mengayomi tadi perbedaan. Jangan cuma diprovokasi karena bekawan, karena bekeluarga lawan ahli muhaddas, menyalahkan lawan ahli nang kadim. Nah, ahli nang kadim pulang menyalahkan lawan muhaddas, bah. Jadi nang kadim karas di paring, nang muhaddas karas di lukah. Paham lah? Nang kadim karas di lakatan, nang muhaddas karas di wajik. Nah, itu pang. Di fikih ada kaul kadim, ada kaul jadid. Nah, itu aja sudah paham. Nang zahir aja, apalagi nang batin. Jadi kalau masalah batin itu kadada hakimnya. Tuh Allah aja nang tahu nih, nang kafir, nang sasat nih, nang bujur, nang salah. Karena 73 golongan umat Islam ini pecahnya. Nang tahu bujurnya siapa? Allah Ta'ala aja nang tahu. Mun kita bakaku unda nang tahu, samunyaan aliran firqah itu bakaku unda pambujurnya Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, kita nih kadada balak anam di dahi nih, ujar bubuhannya. Bah, buhan ikam nih kada memakai turbah-turbah nang di bakas Sayyidina Husin di mana? Karbala dipakai tahu ikam ya, mun ikam cinta ahli bait. Oh, ya nang lalu nang bahirang-hirang tuh anu nih. Datang pulang buhan salap nang bejual salap nih. Ente tidak ada min asari sujud. Bakas sujud tidak ada di dahi ente. Bila ente betul-betul urang nang maamalkan Quran, maka gintas dahi ente sekira hirang nang kaya kaminting. Lalu balak tiga balak anam timbul dahi, ada bakas sujud ya, simahum fi wujuhihim min atsari sujud. Tanda umat Nabi Muhammad di wajah mereka ada bekas sujud. Inya bekas sujud itu dianggapnya nang batikap di dahi di muha nitu. Pada arti bekas tu efeknya kita sumbahyang sujud lawan Allah tu muhanya nih karau kah manis kah, masam kah, baik kah di mata urang dilihat. Kan dari muha ketahuan tuh. Oh aja. Balum lagi urang bah, assalamualaikum, nyengkeling sudah. Bah, itu min asri sujudnya lain. Nah, itu tak. Ya, supaya aneh. Ampih nang kontroversi nang ampih ya Allah. Ditawakan urang luar kita aja. Ya ujar siapa nang ilmuwan urang Islam tuh siapa? Al Islam mahjubun bi muslimin tuh siapa tuh? Syekh Muhammad Abduh kah? Atau artinya apa jar? Urang Islam. Kemuliaan Islam itu tertutupi oleh kebodohan urang Islamnya sendiri tadi. Karena kajiannya cuma sekedar ilmu zahir aja, ilmu dalamnya kada mengaji. Kita disuruh komplit zahir dan batin. Nah, berdoa cak, Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiratan wa batinah. Wah, berdoa benar nih. Ya Allah, ya Tuhan, minta kami mengikuti Nabi Muhammad zahir batinnya. Batinnya nang kaya apa mun kada belajar? Oh. Ya Allah. Wal muakhiran, oh. Apa jua, qaulan wa fi'lan wa adah gitu kalau perkataan, gawian, adat, tradisi. Oh. Oh. Jadi nang iya tu napa? Oh, dirangkul di mana? Oh, anu. Masa mamponis urang betamuan kada, kitabnya nang mana kada tahu, ambilannya, sanadnya. Ini kitabnya anu muktabar kada? Ya kalau ini boro-boro langsung ponis urang kitab tukilan, kitab nukilan. Sebenarnya kitab muktabar kada muktabar, arti naqala yanqulu naqlan apa nukila atau apa yunqal nih apa nih? Disalin, disalin nih semuanya kitab tuh. Cuma judulnya jadi ada nang syuhrah, masyhur, ada nang mastur ya Allah. Nah, itu. Cuma kadang-kadang itu deh, karena mungkin urang bahari itu ada nang alim robbani, dibari Tuhan kelebihan faidur robbani lah, ahli ketuhanan, kebatinan, cuma sidin kada ahli nahu. Kada ahli nahu, kada bisa bahasa Arab, maulahan apa nih? Aku sidin guru bapaknya ku catat. Nah, bahasaku sorang. Nah, jadi nang ngaran itu privasi urang, karena sidin kada bisa bahasa Arab, kada bisa ilmu alat, ilmu nahu, sharaf, lugat, macam-macam mantik balaghah kada tahu. Sidin masih bahasa sidin aja nah. Gasan sidin, maka simpun mulai syariat, thariqat, hakikat, marifat ya kalau afaal, asma, sifat, zat sampai kesimpulan pemakaiannya bahasa sidin. Datang urang nang kada teho-teho. Nah, kitab napa naya teh? Ini sasat. Kadada buhan percitakan mengeluarakan ini. Matbaah mana ini? Dari siapa? Nah, akhirnya ditumurakan amang idup mangajarakan ilmu sasat. Kitabnya kada jelas bin siapa, karangan siapa. Sekalinya nang dihina-hina si idup, amang idup tadi, matinya bakaramat. Jangankan anu napa nih, kulimbit sidin, kain kapannya napa kada hancur. Tu nang di subalah nang bunyi nang sumbahyang 100 rakaat sehari, tatinggal anu napa nih, kerong tulang kan benarnya tuh. Sulbi itu terakhir buntut tuh, anu tuh apa, bok, black box ya kalau. Nah, oh, sakalinya bujur ya, kitab sidin pina rairet asal tulis, pina lapas huruf-hurufnya. Tapi ampun urang anu pakainya karena nah, jar guru kan bare abah unda tuh Abdul Ghani, anu Dulgan tuh kada urang alim besar kaya bubuhan nang buhan nyawa pondokan itu pang jar sidin. Cuma sidin mamakai jaka sifat 20, mamakai jar sidin. Tasawufnya mamakai. Padahal kada alim besar abahku tu sidin. Ya kalau Imam Ghazali paguruan sidin siapa? Tukang sol sepatu. Itu. Jadi jangan terkecoh dengan apa? Tampilan, oh, sorbannya, bulangnya, oh iya pang bahasa Arabnya fasih, janggutnya sampai pusat. Nang janggut handap ni kan makan gangan waluh ngalih banar. Gini janggut sampai pusat. Nang kaya limbat jua tuh, wah, jar mampamerakan apa nih. Nang sekira benyala tuh napa tuh. Manu minyak, pus, sambung saja janggutnya terbakar. Apa ada masuk rumah sakit sekalinya. Gagal, anu, limbat, anu, simbat kah limbat kah? Simbat lain pulang lah. Nah, itu ya kalau mengayomi, mengayomi. Oh, ini nah. Kakanakan tu bilanya dikarasi, inya karasinya jua, kawa. Apalagi jiwa mudanya masih napa. Nah, bila diayomi lembut, kasih sayang, bagus tadi. Nah. Wah, jar nelayan. Allahumma, apa jar? Sholla kah? Allahumma sholla ala Muhammad. Sholla ala Muhammad. Jar nang sikung pulang, shollu ala Muhammad. Jadi jar nang urang alim, salah bacaan pian tu jar. Sholli. Inggih guru ai jar. Loh. Tulak ai manyubarang nang bubuhan ustajun tadi. Nah, buhan guru-guru numan tadi. Nah, jar nang nelayan tadi, unda kada ingat lagi dilajari bubuhannya tadi, sholla kah, shollu kah, sholli kah. Bukah manyasahi, sampai ke tangah laut manyasahi. Wahai guru nih, pian tadi apa? Sholla kah, suli kah? Sila kah bacaannya? Nah, mun melihat nang kaya ini jar nang urang alim tadi, tasarah pian aja, handak sula, suli, makom pian lain pada kami. Pian makom tinggi sudah, bacaan biar lapas, tapi pian dibari Tuhan karamat, kawa manyasahi ka mana nih. Kami nang bunyi nang pina nahap, pina benahu, pina kisah kana bacaan. Anu nih, jalan di banyu kada kawa. Nah, itu. Kadang nang pina lapas nah, tapi kayakinannya kuat, rancak badapat Rasulullah. Bapada membaca salawat sedikit aja, pina lapas ha bacaannya. Aturnya sholli shod jar, ini sali membaca jar. Tapi bamimpi Rasulullah inya. Nah, seorang pina pasih, sholli ya Allah, wah, wani mengkritik tu sasat jar membaca sali tu, artinya potong sembelih Nabi Muhammad jar. Nah, inya mahjubun bil huruf, tadinding lawan huruf bacaan. Makanya itu guru, aktsarun nasi hijaban al ulama liwuqufihim ma'a ulumihim. Paling banyak dinding hijab itu urang alim karena mereka tadinding, apa nih, terhenti di ilmu pengetahuan. Urang sampaiakan cin lawan nang sohibil ulum, sohibil ilim. Tuhan nang ampunnya ilmu. Wah, wa fauqa kulli ilmin alimun. Ya, kalau di atas ilmu tuh ada nang maha, maha bailmu, yaitu Allah Ta'ala. Ini ampih am. Ampih sombong, angkuh, memponis urang sasat salah tu ampih tadi. Urang sumbahyang-sumbahyangan aja, ya kalo, puasa bajakat apa, rami aja urang, positif aja di situ. Nah, berarti bagus aja urang tu. Lain mahuluakan nang jelas minumannya napa jar? Vodka. Mujakarahnya kada basumbahyangan lagi jar. Nah, itu lain perkara nitu. Itu kada usah mui gin turun bubuhan kampung ini ya kalo. Nah, itu. Perlu pembenahan ya kalo kita nih supaya Islam nih bagus, ruhui rahayu. Ini nemu kaya basasaingan nih. Majelis urang pina rami lalu, jadi carinya salah urang tu. Jarinya. Sorang kada bisi murid, sanono streaming, sorangan aja nang penontonnya ya sorang jua. Nang komentatornya pulang netizen netijatnya nang bubuhan nang baampat balima, inya-inya jua sakalinya diupah pulang. Bah, itu nandangan kada payu nitu. Sesuai skill masing-masing aja. Wah, aku ahli kiraat, bicara kiraat sebaah. Kada usah mahual kajian nang bubuhan tauhid, bubuhan fikih, kada usah. Maginnya tasawuf, kalau taraup. Tuh, nih seorang ahli skill bidang fikih, kisah fuqaha, mazhab ampat, kuyak nang itu aja. Oh, seorang ahli bidang tauhid, tauhid aja. Nah, oh, ini bidang tasawuf, bidang akhlak, bidang kebatinan, ada aja sesuai anu apa nih? Paknya masing-masing. Sekolah kan ada kalau paknya masing-masing tuh. Guru tafsir, usul tafsir. Guru hadis, usul hadis. Guru fikih, usul fikih. Guru tasawuf. Nah, apalagi akhlak. guru ahli Quran, ahli tajwid, ahli qiraat, ada masing-masing. Mau meramu semuanya handak diborongnya kada kawa, utak kita kada muat memorinya. Paling berapa gigabit nih? Hah? Nah, dapatnya mengantuk surah bisa layau. Nah, itu. Jadi kita kada boleh sombong. Tinggi nang kaya apa ja ilmu kada boleh sombong. Contohnya kana stroke. Kaya apa anu pian anu ingat aja kah wujud qidam baqa mukhalafah di sini. Hilang sudah kaya anu sebelah memorinya sudah error. Nah, jenang bini nang ini pang abahnya pinandu lah. Pinandu ya kok. Sekalinya pinandu aja nang abah berarti satu sebelah aja hanyar balum full lagi tuh. Masya Allah. Napa lagi? Nah, syirik khafi. Dan yang mencegah sampai kepada Allah si salik itu amat banyak, setengahnya pulang ini. Syirkun khafiyun, syirik yang samar tersembunyi. Itu membangsaakan, menisbahkan, apa jar kita, segala perbuatan yang terbit daripada makhluk, maanggap segala perbuatan terbit daripada makhluk itu kepada makhluk jua, tiada kepada Allah Ta'ala. Nah, karena hakikatnya segala perbuatan itu sekalinya terbit daripada Allah Ta'ala jua. Namun kita kada mengaji tauhid nih, ma'rifat nih, kada mengaji tauhid nih, lalu nang sembahyang siapa? Unda jua ai. Nang apa, nang puasa unda jua, nang bahaji baumrah unda jua, nang bajakat unda jua, Tuhannya pang baapa? Pokoknya unda bilanya bagawi ini wajib unda masuk surga, bila Tuhan kada masukkan ke surga, unda demo lawan Tuhan. Wah, mun ni bubuhan buruh, ibadah bubuhan buruh, berapa gawi, berapa upah, berapa pahalanya. Dah kalau kisahnya 300 tahun beribadah di dalam guha, sekali mati diponis masuk neraka, hamuk. Maka Tuhan, pian tahu aja ulun ni beribadah 300 tahun dalam guha, kadada maksiat. Kenapa pian masukkan ke neraka? Jibril, cabutakan matanya sebigi. Timbang lawan amalnya nang 300 tahun. Timbang ai. Sakalinya barat napa? Sabigi mata. Jadi jar nang si hamba tadi, "Kanapa ya Allah jadi barat mata pian, ulahan pian ini pada ibadah?" Nah, itulah nikmatku, sedangkan engkau kufur dengan nikmatku. Penglihatan mata maupun mata tu kurniaku, jar Tuhan, rahmatku, pemberianku. Dua bigi maginnya, tangan, anggota, sampai sebigian awak ikam tu, sampai ikam kawa bagarak baibadah tu, itu karunia rahmatku, jar Allah Ta'ala, kada ampun ikam pang ai. Kenapa ikam maakui ampun ikam? Nah, kada membaca kah ikam di Quran, "Wallahu khalaqakum wa ma la haula wala quwata." Nah, kada mengaji. Ulun bahari dilajari guru di dunia, bilanya kada menggawi ini masuk neraka. Bila menggawi banyak pahala, pasti masuk surga. Jadi ulun minta ai hak ulun lawan pian. Apa yang pelajaran ulun bahari di dunia itu aja pengajian ulun bahari. Tuh. Nah, lawan bila lain pada ampun ulun, sasat ulun padahakan. Kapir. Aduh. Nah, ini nih, ini tamsil nih kehidupan kita wahini nih. Hiih. Tujuh madahakan urang kapir sasat. Seorang belum bisi sertifikat di surga lagi. Nah. Boleh ya kalau man kafara musliman fahuwa kafirun. Siapa mengkafirakan saudaranya, ini seorang kafir. Ini nanangnya termasuk perkataan Al-Hallaj ini kan, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, andai kata Husain bin Mansur ini hidup di masaku, maka tidak akan terjadi pembunuhan itu tadi. Nah, berarti sidin melawanakan kada? Nah, membela sidin. Andai kata sidin, aku hidup di zaman Hallaj Husain Mansur, aku nang pamulaan di muka sidin jadi pengikutnya. Paham? Sultan aulia. Nang kada wali sudah kada, makinnya sultan. Hati-hati mengaji tauhid, lo ku jadi Tuhan. Hati-hati mangaji tasawuf, luku jadi nabi nang ka-26. Mah, ya Allah, ya Karim. Hanya kada payu, bukahan muridnya, mencari murid urangnya lagi itu dihabutinya. Nah, itu pang. Jadi ini kada menyambat siapa-siapa ya Allah, kada menyindir siapa-siapa. Perumpamaan aja tuh. Napa jar bahari guru menyambat tuh, bilanya asam janar napa jar? Bila marasa berarti, nah, itu tak. Syirik khafi. Tidak memandang amalnya itu terbit daripada Allah. Nah, ini karena hakikatnya segala perbuatan itu adalah datang dari Allah, terbit dari Allah, dan makhluk ini hanyalah seperti alat saja. Maha suci Allah daripada perumpamaan alat, cuma dengan perumpamaan ini kita dapat mengerti. Contoh, polpen, mana polpen nih? Ada pang lah pena kah polpen? Nah. Nah, polpen menulis misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Pian menulis, pian memandang nang menulis tadi siapa tuh? Polpen loko, pena, polpen, pensil, nah. Ba, sin, mim, alif, lam, lam, ha, alif, lam, ra, ha, mim, nun, alif, lam, ra, ha, ya, mim. Barisi pulang kasrah, fathah, sukun, ya kah? Nah, gawian apa tuh jar? Gawian si polpen nang menulis. Bujur pandiran pian, karena pian taitihi polpennya. Tapi lamun pian maitihi, nah, nang mana nih? Nah, polpen kah nang baigal? Jigiji ah. Nah, jari tangan si katib, si tukang tulis. Oh, berarti urang nang tambus pandang tu, inya kada memandang pena, kada memandang polpennya yang bergerak, tapi memandang tangan si nang memegang polpen. Nah, itu. Ini hanya tamsil. Tapi jar musannif, nah, Datu Nafis ya kalo, Maha Suci Allah Ta'ala daripada perumpamaan di sini tadi. Nah, itu. Setengah lagi riyaun, apa riya? Memperlihatkan ibadahnya itu kepada orang lain dengan tujuan menghendaki maksud gharad, maksud gharad tujuannya itu yaitu puji-pujian. Nah, atawa yang lain daripada Allah Ta'ala, misalnya ada untingan supaya diangkat jadi lurah, supaya diangkat jadi bupati, supaya diangkat jadi apalagi gubernur dan sebagainya. Ada untingan, gharad, maksud nang lain, masiwallah, itu kategorinya selain Tuhan. Jikalau surga sekalipun, wa in kanal jannah, nah, meskipun surga. Nah, seram banar nih nah. Maka kita pina behimat berdoa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika. Ya Tuhan, kami minta ridho dan surga. Atau rancak, Allahumma adkhilna jannah, masukkan kami ke dalam surga. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, selamatkan kami, lapasakan hamba, lapasakan aku daripada api neraka. Nah, inya kan memaknai nang kaya itu, minta lapas pada neraka. Kira-kira mun urang minta lapas tu doa siapa nitu? Bisa doa tahanan sakulah. Ya Allah, keluarkanlah aku dari api neraka, jar. Berarti napa tu? Nah, jakanya selamatkan, terbaik jua maknanya ya kalo. Nah, atau jauhkan. Tapi pulang minta jauhkan parak jua pulang leh. Ya Allah, jauhkan api neraka daripada aku, jar, berarti parak jua sakalinya leh. Ih, maka ada saantik pian berdoa nang ini. Contoh Abdurrahman bin Auf, nya berdoa, "Allahumma ahyini miskinan," nya. Makanya Nabi tu pang diumpatinya, "Ya Allah, hidupkan aku miskin, matikan aku miskin, tawaffani miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah fi zumratil masakin." Hari kiamat kumpulakan bersama orang yang miskin. Wah, sakalinya Duitnya dihabisakan sidin manukari kurma sahabat, karena waktu perang Khandaq tu kan kada nang bedagangnya sahabat nih, anu stok expired. Ujar Abdurrahman, aku handak jadi urang miskin aja. Maka ditukarilah oleh Abdurrahman bin Auf dua kali lipat, no, harganya tadi, supaya lakas habis duit kurma buruk. Alhamdulillah, ujar sahabat, Tuhan memberi rezeki nang luas si Abdurrahman, mudahan dibalas Tuhan 10 kali lipat. Rupanya nang sahabat-sahabat ni anu, mendoakannya lawan Abdurrahman nih, artinya hakun menukari kurma buruk nih. Saminggu kemudian datang utusan Raja Yaman. Siapa nang bisi kurma buruk? Wah, kenapa pian wahai anu nih utusan raja mencari kurma? Kurma kami habis sudah, kami jual lawan Abdurrahman. Kada nih, raja anu menyuruh karena di negeri kami terjadi wabah penyakit kulit menjalar tadi, dan obatnya hanya kurma buruk. Maka kasainya nih, maka dari itu mana rumahnya Abdurrahman, didatangi Abdurrahman. Wahai Abdurrahman, kurma buruknya mana? Itu di belakang. Ambil yang handak, ujar sidin. Kada nih, untuk kami utusan raja, kami menukari 10 kali lipat harga kurma buruk pian. Cilaka 12 aku, ujar Abdurrahman. Kada jadi miskin. Jadi bila anak sugih amalakan dua nih itu tuh. Behemat, Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Tiap Jumat tuh ya kada sugih-sugih jua. Di mana kah salahnya tuh? Nang ini minta miskin harus sugihnya nih teh. Nah, tetap. Bila urang minta miskinakan berarti dasar sugih. Bila urang minta sugihakan berarti dasar. Nah, itu nah kisahnya. Bila kada paham jangan bual tuh. Artinya lamun kita, jar guru, maunting surga, baibadat, berarti tujuan kita itu abdul jannah, abdun ni'mah, hamba nikmat teja, bukan abdul mun'im, hamba nang ampunya nikmat, atawa hamba nang ampunya surga. Maka badoa, basumpah mah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, kadada lil jannah, ya kalo, aturannya ganti itu. Sesungguhnya sumbahyangku, ibadatku, hidupku, matiku hanya untuk surga. Nah, ganti sudah tu doanya bila handak bubuhan masuk surga. Memberi supan menerima lillah nitu. Kena pas meninggal pulang, telah berpulang ke rahmat Allah, ke rahmat Allah, ke rahmatullah. Waktu di dunia mah mahantup banar kisah Nur Muhammad, mahantup banar kisah Rasulullah. Kenapa rahmatullah tu ismun min asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam? Buka Dalailul Khairat tuh, 201 ngaran Rasulullah, Sayyiduna Rahmatullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti ngaran Rasulullah Rahmatullah tuh kenapa telah berpulang ke nyata ai, empaungnya nur, buliknya nur jua. Berarti bila kada pinandu, nar. Bah, kaya apa tujuan nang kada pinandu tu, guru, jar? Ubah lah, ubah aja. Telah meninggal dunia atau kaya itu ja gin. Mun dibawanya dunia ngalih kita bejajak. Nah, itu supaya paham nang kita baca tu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Nah, itu banar. Jadi bilanya mendangar telah berpulang, wah, asa menggatar tu kaganangan paung. Nah, kita ampih tu, munting surga tu, munting pahala, munting maginnya anu, napa, padilat. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah, ya, khafidatur. 5 tahun aku sudah, guru, ya, kada sing sugihan maamalakan waqiah nitu, ya. Tuhan membunguli ah, jar ham, Tuhan pulang dipadahakan membunguli. Ajin sako anu, guru, aja palsu sako hadis ini tu. Ya, pian kada paham tu. Iih, aur pian aja pang nang membaca Waqiah tu. Nang pinandui nang membacaakan Waqiah tu siapa? Sugih tu pian. Sugih tu napa? Makrifat lawan Allah Ta'ala. Nang kaya itu. Oh, kukira tadi mun membaca maamalakan Waqiah tu jadi miliardir aku lah, jar. Nabi aja minta miskin, pian minta sugih lah, kaya apa tu? Nah, itu tak lalu mamau tu nang kada paham tu. Nang iyanya tu maamalakan Waqiah tu karena nang maha sugih. Jangan sugihnya nang kita unting, tapi nang maha, siapa nang maha sugih tu? Tuhan, berarti kan nang kekayaan macam-macam. Siapa nang karena nang kaya Allah, nang maha sugih Allah, otomatis makhluk ciptaannya ini menggiring aja. Contohnya urang menggaduh ayam, ayamnya ni petelur amas. Naran ayamnya digaduhnya, hintalu amas itu dapat kada? Dapat terus, tapi lamun manggaduh hintalunya aja, ayamnya dibuangnya imbah itu. Sebigi aja dapat. Setengah daripadanya sum'ah. Nah, ini pulang kita nih. Apa sum'ah? Asma'a yusmi'u, iyalah. Minta dangar-dangar. Mahabarkan ibadatnya yang ikhlas karena Allah Ta'ala itu kepada orang supaya dibesar orang, dipuji orang, dimuliakan orang. Mik nyaringilah, tolong nyaringilah, handak ajan, tolonglah nyaringi. Sampai storing miknya. Allahu Akbar. Makan mudah tu jua kap tipis tuh. Lawas datang di Makkah, so lawas di Makkah sidin. Bila kada memuji tempeleng inya ujar. Paham? Dianu, belum diancamnya ha pulang urang. Sumbahyang tolonglah streaming hidupakan. Jadi kita sumbahyang mulai usolli sampai wirid sampai berdoa streaming supaya dunia tahu kita sumbahyang. Beh, ngapain itu? Lain di Arab situ ya Allah, itu dasar supaya anu tahu urang jam sumbahyang di Makkah, di Makkah Madinah itu dianggapnya kaya itu. Oh, terawih streaming jua, oh, maka di muka pulang sambil micik kan jar. Oh, pesakaan kepalanya. Tap-tap lah jar sumbahyang. Ya Allah. Itu salah anu tuh, salah pasang niat. Nah, itu bahaya tuh, sama tuh. Di neraka tuh jar Nabi ada naran jurangnya jubil huzun kah? Nah, jurang duka cita. Lil qurra'il apa jar? Mura'in. Qori-qori nang ria. Qori itu kan kada tukang baca Quran aja, tukang baca maulid, tukang baca kitab. Ini nang guru-guru maajar ni qori jua ngarannya, tukang baca kitab. Mura'in tujuannya supaya apa tadi? Dipuji urang, supaya dapat cuan. Bilanya salah, sedikitnya salah niatnya, batinnya salah, suhutannya sudah, ya sudah kategorinya sum'ah. Makanya jar guru bahari bila langgar masigit, azan, qomat, iqomat boleh pakai apa? Pengeras suara luar. Tapi bila sudah sumbahyang atau sholat, wajib pakai pengeras dalam. Karena kan sumbahyang di dalam aja urangnya. Jakanya sumbahyang sampai, nah, kaya Sekumpul misalnya kan berapa puluh ribu tuh, ayo mik sampai ka hujung-hujung mana. Ini urang anu sumbahyang baampat aja di masigit nah. Maka mikrofon sampai ka paksina, daksina, masyrik, magrib situ menyetel. Gasan siapa? Maka doanya mandu-andu pulang. Supaya kita mengenali disiplin tadi. Ampih sudah ria lawan sum'ah mah mengaji aneh durun napis. Jadi ini bapandir pulang, bapandir lawan nang kada paham pulang. Aku Pak Anang ai mah mengaji durun napis, ampih sumbahyang wahini aku aja. Nah, jurang napa sidin ini? Badoa aku ampih jua wahini aku jar, bajikir ampih aku jar. Nah, ni saboko kah, ni sasat kah ni jar. Napa pian Pak Anang ni mangaji di mana? Ujar guru aku bila sumbahyang tu ingatakan nang manyumbahyangkan tu Allah Ta'ala, kada aku. Kan berarti aku ampih sumbahyang sudah. Oh, mun kaya itu lain pahaman pian nih jar. Kira tadi ampih budas jar. Nah, ini lain pian anunya nih sedikit ja anunya nih, napa? Seleknya nih lalu handak disalahakan aja. Setengahnya lagi ujub, membesarkan, apa, membanyakkan, membanggakan ibadatnya, padahal tiada dilihatnya akan dia ibadatnya itu nikmat daripada Allah Ta'ala. Inya memandang ibadah tu timbul dari dirinya nang mampu, nang kuasa. Maka dikategorikan ujub, bahasa kita Banjar, ungah. Nah, bah, ungah arai banar bila baibadat. Setengah daripadanya, suqtu awalihi boleh baca atau saqata awaluhu boleh, wuqufun ma'al ibadah atau mauqufun ma'al ibadah. Terdindingnya memandang ibadat itu daripada dirinya, kada memandang nikmat Allah, maka jatuh gugur di awal karena tertahan di makom ibadah. Kada memandang ibadah itu nikmat daripada Allah Ta'ala, rahmat daripada Allah, tulung daripada Allah Ta'ala, kudrat, iradat, kekuatan daripada Allah Ta'ala jua. Maka ibadahnya pun mahjub atau mauquf tadi. Setengah lagi daripadanya hujub, hijab. Nah, pulang. Hijab dinding ibadat daripada segala, pada segala cahayanya, nurnya anwar tadi, dan perhiasannya, dan keelokannya. Karena tiap-tiap satu amal ibadat itu baginya memiliki cahaya, disebut nurul aurat tadi. Dan perhiasan dan keelokannya, maka berhentilah orang nang salik handak menuju Allah tadi, tatahan di ibadat daripada malihat perhiasannya dan keelokannya, maka sukacitalah ia dengannya dan lupa ia akan Allah Ta'ala daripada sebab yang demikian itu. Syahdan, perhatikan. Bah, jam berapa nih? Jam masigit ah, jam langgar nih, teh. Mun jam masigit nih, ampun masigit namanya. Syahdan, tiada yang melepaskan akan dikau, hai salik, hai nang menuju akhirat, menuju Allah, daripada segala perkara yang berbahaya tersebut itu, melainkan syuhudmu atau musyahadahmu, pandanganmu akan bahwasanya segala perbuatan itu sekaliannya datang terbit daripada Allah Ta'ala jua, seperti yang lagi akan datang keterangannya, kenyataannya pada pasal yang pertama ini, ya, insyaallah taala, yaitu al-fasl awal fi bayani tauhidil af'al. Pasal yang pertama menyatakan tauhid, mengesakan Allah dalam seluruh perbuatan. Wallahu a'lam bishawab. Nah, anu, pina raum sudah bubuhan nih. Porsinya nih sadang didinginakan dulu. Barang yang baca papantunan nah. Mun urang begaya tu, wallahu a'lam bishawab, ya, iwak satalam nasi sasuap, ya, tu. Ini nang Malayunya tinggal di rumah. Ayo. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Parupukan kuricih ampat, pakai panaung atau pakai manuung rumah tangganya. Mancari Tuhan kada mandapat, Tuhan balindung pada hambanya. Siap bersyukur lah. Sohibul apa nih? Sohibul kalam, sohibul gosidah tu syair tadi. Pakai manaung rumah tangganya, lamun papariku gangan paku. Tuhan balindung pada hambanya, malam dan hari carii aku. Kanapa jar? Anu, Tuhan balindung, maka kita rancak disuruh ta'awuz, balindung lawan Tuhan. Auzubillah, auzubika ya Allah, aku berlindung denganmu daripada setan nang dirajam terkutuk. Ini kenapa jar syairnya sasat sakalinya jar? Tuhan melindung padahakannya. Nah, Ini kada paham ayat Quran. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila bertanya kepadamu, hai semulia Nabi dan Rasul, tentang aku, maka jawab, sesungguhnya aku, apa jar? Ba'id kah, qarib kah? Qarib, sangat dekat. Nah, ini kai nih, datang umrah ya kalo. Waktu umrah tuh kaya apa, kai betamu lawan Baitullah lah. Napa bahasa kita Baitullah tuh? Rumah Allah, rumah Tuhan. Nah, jadi kaya apa sih sekira betamu lawan Tuhan tuh, babuat lah pin semalam ke dalam tuh. Ujar kai, kada usah ka Makkah, di rumah aku pun betamuan aja. Benarnya Baitullah ya kalo, rumah Allah aja, berarti. Serang ke sana, kaya apa begarak ke sana? Iya, am. Ada haus supir nah. Panumpang haus lah akan jua. Nah, bila bertanya kepadamu tentang aku, maka jawab, sesungguhnya aku sangat dekat. Qarib bimakna aqrab. Nah, pejurang, masdar bimakna tabdil lah. Qaribun, dekat, jar. Kira-kira mun Tuhan tu dekat, nyaman kada kira-kira kita mengenal? Hah? Kita nih bakanalan lah lawan nang calon nih misalnya nih. Saikung lakian, saikung binian ya kalo. Nyaman nang di pulau, di luar pulau kah, nyaman nang di banua jua kah? Atau nang di higa rumah kah? Lakas kawin? Iya lo kok. Nah, baantaran bajuju, malamar itu baantaran ya kalo. Nah, nikahannya lagi. Nah, nyaman parak jauh, bah, berapa tuh pulau nang dilimpati itu. Tuhan berlindung pada hambanya malam dan hari, carii aku. Nah, lamun papariku gangan paku sarang wanyi nang di subarang. Malam dan hari cari aku, aku basambunyi di alam tarang. Ini napa ngarannya nang nih? Kana lampu nih, napa kalihatan bahasa kita napa? Jelas lah, nampak terang, terus terang, terang. Mati dah urang itu, siapa nih? Di TV itu rancak. Terang, tarang bahasa kita, terang, tarang. Itu bahasa kita deh, apa tarang? Kadap-kadap, berartinya nyata nampak. Nah, di mana nampaknya Allah Ta'ala itu pulang? Maka dasar ada ayatnya, huwal awwalu wal akhiru waz zahir, kan Tuhan tu zahir. Nah, kikira pian memaham mun Tuhan tu zahir, di mana zahir Tuhan tu kikira? Nah, lalu ada riwayat, zahirur rabbi fi batinil abdi, ya kah? Zahir Tuhan di dalam batin hambanya. Nya ada nang gagal nih, bah, batampat Tuhan di dalam lah, jar. Bapang Tuhan ikam nang kaya apa? Tuhanku tu te di dalam kada, di luar kada, di atas kada, di bawah kada, di muka belakang kada, kanan kiwa kada, di dunia kada, di akhirat kada, di surga kada, di neraka kada, tapi ada. Pin kada gila lagi kira memaham nang kaya itu nah. Sambang lihum maambilnya kada lawas. Saridun sakaping, migadun dua kaping. Nah, jadi Tuhan itu di dalam kada, di luar kada. Nya kada batampat inya. Di langit kada, di bumi kada, di laut kada, di darat kada, di udara kada, di dunia kada, di akhirat kada, di surga kada, di neraka kada. Pian ni kena kisahnya pindah ka akhirat nih. Di dunia pian kada batamuan lawan Allah Ta'ala. Di akhirat pun kikira pulang. Di alam, jangankan di akhirat, di alam barzah gin kada batamuan di kubur. Karena pian baetikat Tuhan tu kadada di mana-mana, tapi ada. Nah, itu pang nyanyoknya, anu, balajar mukhalafah lil hawadis, anu, kada tuntung. Nah, pokoknya bila tegeletik Tuhan tu nang kaya ini tu lain tu jar. Nah, tapi jar Quran, ya apa, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Pada hari itu wajah mereka bergembira, berseri-seri, bercahaya, gembira karena dapat memandang kepada Tuhannya. Ya Rasulullah, nikmat nang paling harat di surga tu napa? Ujar Nabi, ru'yatullah, malihat Allah. Pian hakun kada melihat Allah Ta'ala? Rugi ya, tunggang buat kita cagar kada melihat. Oh, sampai hilang nang tadi. Dahi, linu apa lagi nih, buku lali sampai nang kandal kebanyakan beribadah, tapi kada dianugerahi Tuhan melihat. Napa kisahnya? Kalla an rabbihim lamahjubun. Napa jar? Urang neraka nitu, jar Tuhan, jauh, dijauhakan daripada melihat Allah Ta'ala. Nah, berarti bila kada Allah Ta'ala tu ahli neraka. Bilanya melihat Tuhan berarti ahli surga. Nah, kaya itu kalu pahamannya nih. Lang pulang sahabat takumpulan melihat bulan sing nyarakan, bulan apa tuh? 14 ke 15 tuh. Innakum satarawna rabbakum. Apa jar nih? Kalian akan melihat Tuhanmu seperti kalian memandang bulan purnama. Apa jar Nabi, hal tudarun nih? Apakah mata kalian binasa, cedera? Kada, ya Rasulullah. Seperti itulah nanti engkau melihat Tuhanmu, lebih indah daripada bulan itu, jar. Cumanya ada nang paham, ada nang kada hadis nitu. Bidik kah kada kah maksud Rasulullah tu? Siapa nang bulan, siapa nang matahari, bintang saalaman ni? Bilanya paham tu bidik tu lawan Nabi Muhammad tu, lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala ni. Siapa nang malihat, apa nih? Siapa nang malihat Allah berarti ahli surga. Siapa nang kada melihat Muhammad Rasulullah berarti ahli neraka. Napa hadisnya? Wailun liman la yarani. Neraka wail siapa nang kada melihat aku, jar Nabi. Nang kada melihat Muhammad masuk neraka, nang melihat Allah masuk surga. Nah, lah, pina bingung nih. Paham lah? Bila kada melihat Muhammad masuk neraka, bilanya melihat Allah Ta'ala masuk surga. Kan kaya itu mantiknya tuh. Wah, kada gagampangan tuh. Bukti zahir Rabb tadi napa? Pendengar, penglihat, ya kah? Hidup. Itu zahir Tuhan tuh. Di mana tuh zahir Tuhan tuh? Nah, tadi. Aku basambunyi di alam tarang. Tikas tarang ni gin dahulu ya, kalau di kitab Hikam, Allah Ta'ala itu, Tuhan itu lebih zahir, lebih nyata, lebih nampak daripada langit bumi serta ciptaannya, ujar Sohibul Hikam. Siapa? Siapa ngaran sidin? Ibnu Athaillah As-Sakandari tadi. Tuhan tu lebih nampak daripada langit bumi serta isinya dan ciptaan-ciptaannya, lebih zahir tadi. Ngeri banar itu pian kada paham itu. Maja aku maka hari-hari maitihi langit, bumi, burung tarabang, sarang burung, sarang wanyi, macam-macam kulihati. Nang Tuhan maka aku kada melihat lagi aku nya itu tuh. Bari maras mendengar itu pian. Maka duit saribuannya pulang, ruku habis. Ah, rugi banar, rugi banar kita. Habisakan kah kada kah, panjang banar lagi nah. Mau mah jemur. Kena kada turun lagi bulan kena. Iya am. Pisang batandar dah. Kita kada usah ka Tuhan, contoh nang nampak aja. Ruh tu di mana andakannya? Akal di mana andakannya? Nafsu di mana andakannya? Nah, tahu di mana andakannya? Nang mendengar, nang melihat, di mana andakannya? Nang hidup, di mana andakannya? Ayo, di mana pian? Nah, itu ngarannya aku basembunyi di alam tarang. Sarang wanyi nang di subarang, tabang buluh di pahalatan. Aku basambunyi di alam tarang, pandang tubuhmu nang kalihatan, karena napa jar, al insanu mir'atullah, manusia itu caramin Allah, bukti Allah, hurufnya kalihatan, Ini napa nih? Alif lam lam ha. Nah, betah. Betah apa pulang nih? Kelihatan pulang nah. Alif lam lam ha. Makanya jar urang bahari. Toh. Ikam batasahut tok, napa ditunjuk ya. Jangan anu. Kuku kaya aja bah lain tuh huruf Allah nita masuk kok di sidin. Nah, alif lam lam ha itu jangan ini. Alif banar menggambar ini lah. Kena mencariakan gambarnya nah. Alif lam lam ha. Nah, jangan sembahyang kaya ini nah, ya Allah. Sekira kelihatan nang anu nih. Lam jalalahnya, nah, alif lam lam ha. Mim ha mim dal pang kelihatan kada jua. Al kaunu isyaratun wa antal maksud di dibatu. Alam semesta ini isyarat dan engkau maksudnya. Mim ha mim dal. Kelihatan tubuh tuh maksudnya bukannya tubuh nih Tuhan, kada, tapi tubuh nih ampun Tuhan. Nah, kan kaya itu tuh. Bila engkau, ujar Allah Ta'ala, masih Musa, engkau tidak akan bisa melihat aku. Tapi bila sudah engkau melihat aku, Musa hilang, gunung hancur. Ayo pang aja, Musa, tampaiakan wahai Tuhan. Wah, manakala Allah Ta'ala bertajalli, apa jar? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Tatkala Allah nang nampak kelihatan, gunungnya hancur, Musanya pingsan, siup. Arti siup tu iktibar daripada hilang. Inni dzahibun ila rabbi sayahdian. Musa hilang, nang ada hanya Allah. Nang dilihatnya Allah, otomatis gunung hilang jua. Musanya pang mun melihat Allah aja, hilang jua. Itu ngarannya fana lawan istighraq maksudnya. Mun Musa mencungkung, gunung mencungkung, Tuhan kada kelihatan. Nah, itu tah. Itu kan bisa ngalih banar meurai ngitu pian. Kada kan urang sasat tarus. Bila bakukuyaan ilmu dalam, ilmu batin sasat. Padahal seorang ilmu zahir ini sudah belajar. Cari guru-guru kita nang tuha-tuha ini masih hidup-hidup. Nang ahli di bidang jurusan apa nih? Dalam nih. Sekalinya turui jua, dapat jua. Karena membawa rasa aku alim. Gelas nih handak beisi badahulu, kaya apa handak beisi di wadah urang. Nah, itu. Tabang buluh di pahalatan, kain cita dijahit basah, pandang tubuhmu nang kalihatan, karena kita tiada pisah. Nah, ini urang asik lawan Allah Ta'ala nih. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia bersamamu di mana pun kamu berada. Bila kita sorangan badua lawan Allah, bila kita badua batiga lawan, bila kita baampat balima, itu arti ma'a tu kada apa, kada jauh. Mun jauh pian ka Makkah pulang mendatangi Tuhan lakunnya te. Maka larang banar mendatangi rumah Tuhan wahini. Berapa? 30 berapa jutanya? Nah, mendatangi rumah Tuhan. Maka bebuat kapala Hajar Aswad, keluar masuk kapala hirang kada pinandu. Nang batu hirang tu napa tamsilnya? Itu pang. Sagi ampat ha, maka mamutar ka kiri ha pulang. Kanapa kada ka kanan jar? Ada tak kubusnya ampat ha pulang ya kalo. Rukun Yamani, napa lagi? Hajar apa? Hajar Aswad itu makam napa? Ibrahim, Ismail ya kalo. Itu dipinandu itu. Kemana tamsilnya? Ini dibunguli Arab nang kada pinandu pian. Nah, oh, sakalinya Allah ni menciptakan amsal semunyaan, simbol simboliknya nih, itibar. Oh, wa fi anfusikum afala tubsirun, bila handak mencari ja Tuhan nang saalam ni ada di diri ikam, ikam aja lagi pinandui. Nah, one by one, step by step. Oh, wahidan fawahidun ya kalo. Ah, kena kan kalau raum nah bubuhannya pina temakan ubat nih, dua kaping ja bubuhan ini. Dosisnya. Mudahan kita diampuni Allah, mendapat rahmat, maghfirah, syafaat baginda Rasulullah. Ala hadzihi niyah wa li kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك اللهم حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك المصطفى وآله وأصحابه أهل الصدق والوفاء، بجاه كل من جاهه عندك، طهر قلوبنا يا رب من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Nah, ini ayo lagi handak ka pucuk ka langit lagi. Lagi. No, karau.